Сарсыарда хааһыны сиир киһи өр тоттук уонна үчүгэй, быһыылаах-таһаалаах настырыанньалаах сылдьар диэн аһы-үөлү үөрэтэр идэлээхтэр этэллэр. Онуоха бу ас доруобуйаҕа туһалаахтык иҥэрин туһугар кинини хайдах сөптөөхтүк астыыбыт уонна дьаһанабыт. Бүгүн куруппа араастарын туһунан кэстэбит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Биһиги бүгүн куруппа арааһын туһунан кэстиэхпит. Бүгүн эксперпыт Константин Максимович Степанов буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Константин Максимович, дьэ, хааһы туһунан кэстиибит иннинэ мин ыйытыы ыытыахпын баарабын. Эн ханнык хааһыны бэйэн сөбүлээн сиигиний? Оттон мин сөбүлээн сиибин бу ириис хааһыны уонна үүккэ буспут ириис хааһы. Дьэ, биһи остуолбутугар бүгүн араас курпалар бааллар. Киһи ааҕан сиппэт элбэх арааһа баар эбит дьиҥинэн. Биһиэхэ бүгүн остуолбутугар ханнык курпалар баалларый? Кэпсиэххэ эрэ. Биир эмиэ интириэһинэй хааһы. Бу дьэ билэҕин битти бары булгуур диэн билигин элбэхтик иһиллэр буолла, элбэхтик дьоннор эмиэ туттар буоллулар. Уратытык буһарыллар хааһы. Бу хааһы буоллаҕына буһарыах иннигэр ынах арыытыгар ыһаарылаан баран биирдэ буһараллар эбит. Ол иһин дьэ эриэх амтанна, бу фундук амтаннаах диэн буолар, онтон ынах арыытыгар ыһаарылаатахтарына уже эриэхэ, атын эриэхэлэр амтаннара кэлэр. Гарнир быһыытынан кини олус тотоойу диэн мин хайаабытым, сыаналаабытым. Ураты амтаннаах уонна били оҕону хааһы уонна гарнир сиэти үөрэтэргэ эмиэ наһаа туһалаах. Биһи да билбиппит эрэ рис, гречка, манка буоллаадыбыт да дьиҥинэн олох сүрбэччэ араас көрүҥэ баар эбит дии. Сүрбэччэ араас. Онтон бу эмиэ кыраһыабай баа көрүҥнээх, онтон көрбүккүт буолуо бу кукуруза. Кукуруза. Оттон наһаа үчүгэй диибит, ол баран бу билигин диетологтар игин этэллэринэн бу кини били туох минньигэс хааһыларга киирсэр, ол иһин били глюкозата гин элбэх, саахары үрдэтэн кэбиһиэн сөп диэн саамай үрдүк диэн буолар. Күннэтэ иэбэтэххинэ бу туһата уонна бэйэтин бу көрүҥэ да уонна буһара да турар киһиэхэ астык буоллаҕа дии. Онтон бу дьэ бары билэр, бары дьэ саамай оттон туттар гречканы дьэ бу диетическай хааһы диэн буолар дии. Хааһылар хоруоллара диэн буолар. Хэп кини туһатынан даҕаны, бу буспутунан даҕаны, бу кинини араастаан эмиэ буһараллар. Ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит дии. Оннуттан бу гречка ол иһин бу дьэ араас састаабынан бэйэтэ даҕаны минераллара элбэҕинэн уонна витаминнэринэн бу кини үчүгэй хааһыларга Киһини киирсэр. сылаанньытар, утутар. Аһы буһарарга эҥин диэҥҥэ ити кини үчүгэйдик үлэлиир диэн. Ону саамай туһалааҕа кини анемияҕа. Анемияҕа та кини били тимирэ элбэх диэн. Оттон халгыы дьэ бу перловка били сыанатын дөттүнэн чэпчэки соҕус диэн уонна тотоойу диэн уонна түргэнник буһар диэн перловка. Уопсайынан хааһы бюджетнай ыһылык киирэр дии. Оттон хааһы уопсайынан бюджетнай ыһылыкка киирэр уонна били кыраны куттаан бараҥҥын элбэҕи. Дии бу хортуосканы баччаны куппутун курдук оччону хостуур буолтаххын бо дии биир луоскуну кутан бараҥҥын бу киирэн аары хааһын буһарын таарыаххын сөп орох куруппалартан диэн. Оттон бу куруппа буоллаҕына бу ячменнэй бу бу куруппанаттан уопсайынан бу кинини өҥүнэн уонна үчүгэйдик хайаабытын бу жемчугка тэҥнииллэр эбит сөп. Ол иһин бу ячменнэй хааһы эмиэ туһалаах. Бу кини ячментэн оҥоһуллар хааһы. Ону били сорохтор оҕолор игин өттүгэр маннык кэпсээтэххэ ячменнэй хада яичнай игин диэн курдук ити өйдөбүл баар. Онон бу буола ячменнэй хааһы бу кини эмиэ туһалаах, туһалаах өрүттэр элбэх. Ити бурдук курдук биһи көрөбүт дии. Маннык кэпсээн да баар, холобура, бастаан лэпиэскэ хантан үөскээбитий диир буоллахтарына, хааһыны хатаан буһарбакка биир асчыт элбэҕи кутан хатардан кэбиспит. Онтун мөҕүллүбүт уонна тол хайдах хааһыны тоҕон кэбиһиэхтэрэй боруобалаан көрбүттэр. Онтулара үчүгэй баҕайыбыт, онтон дэпиэскэ оҥорон баран кэлин бу килиэп эмиэ оҥоһуллан барбыт диэн сорох учуонайдар итинник эмиэ Туохтар кэпсээннэр баар. Отто биһиэхэ сахаларга солбуллубат хааһабыт саламаат буолла дии. Оттон биһиэхэ итинник дьэ саламаат диэн бу кэлин дьэ олох биһиги үөрүүгэ-көтүүгэ даҕаны доруобуйабытыгар даҕаны диэн маанылааһыҥҥа даҕаны диэн бу саламаата кирдьиктии элбэхтик туттар уонна буһарар буоллубут. Биир кини бэйэтэ уратылардаах уонна олох мээнэ киһи атаабат диэн. Отто саламааты кэсэппиччэ киниэхэ тыл кутуохха сөбүй? Тыл куталларын билэбин, от кутуохха сөп. Уонна киниэхэ ити эт даҕаны куталлар, үчүгэйдик илдьи буһаран бараннар уонна ити холобура ити отон иһин кутар буоллаххына кини минньигэс саламаат буолар чохайда эрэ хуолтатын эмиэ сүтэриэх курдук буолар ол иһин ити үөрэ отун эбэтэр аска туттуллар оттору кутан кинини тупсарыахха уонна ураты оҥоруохха сөп. Оттон ити холобура тыл игин кутар, тэллэй игин кутар бака дэр жульен игин диэн ханаан кэлэҕин ди. Ол иһин били бэйэбит үгэспитинэн уонна буһара үөрэммиппитинэн кинини арыыта тахсыбыт саламаакка туохта тэҥнэспэт. Константин Максимович, хааһы куруппа киһи доруобуйатыгар туһалаах астарга киирсэр. Дьэ, кинини биһиги күн бастакы аҥарыгар сиэхтээх эбиппитчи. Эн сутугу билэҕин. Ас арааһа элбээтэ. Ол иһин дьэ үгүс эмиэ ити аһы үөрэтээччилэр игин утараллар эбит. Хааһыны сарсыарда тураат даҕаны киһи киһи тураат даҕаны хайдары били белок игин сиэн баҕарар игин диэн. Ол иһин хааһыны иккис завтракка иһиэххэ сөп игин диэн. Ол аата 10-11 часка. Отто ол холобура биһиги ону сарсыарда били оҕолор детсадка тиийдилэр, оскуолаҕа тиийдэ хааһы сиэтэллэр игин. Оттон кини туран, сүүрэн көтөн оскуолаҕа тиийэр буоллаҕа дии. Ону били оронтон турдуҥ даҕаны бастакы аһылык буолбат диэн хайыллар. Ол кунан ол эрэн оттон аһылыкка бастакы биһиги бу бастакы аһылык завтрак диэтилэр да биһиги хааһын аһаныы түһэбит. Ол иһин хааһы кини киһи доруобуйатыгар уоннаттан чэпчэкитик уһуктар организмҥа чэпчэкитик иһин киирэр буолан хааһы арааһыттан уонна хааһы элбээбититтэн итинник кэпсэтиилэр үөскүүллэр буолла. Хааһыны хайдах сөпкө буһарыы туһунан көстүхэй? Киһи киһи хааһыта эмиэ тус-туспа. Киһи киһи хааһыта эмиэ тус-туспа, ол эрэн оттон ити мааннай хааһыны дьэ биһи уопсайынан элбэхтик билэр аспыт буоллаа дии. Оҕо сааспыт, кэпсэттэхпит даҕаны, буһардахпыт уонна хаамай даҕаны маанка маанка киирэр. Бу хаамай элбэхтик буһарыллыбыт хааһы буоллаҕа. Өссө диетологтар этэллэринэн кинини оҕолорго сиэтимэҥ диэн эбит. Д витамини суурайан кэбиһ. Күннэтэ уопсайынан аҥаардас мааннай хааһынан эрэ кирдик били аһаҥа аһылыкка киирбит оҕоҕо оннук эрэ аһатар кирдик оччото суох буоллаҕа дии кини атыннардаах буолуохтаах. Ону бу мааннай хааһы ол иһин аамай туһата суох хааһы диэн мааннай хааһыны элбэхтик уруйаллар сэ туһата суох кини буоллаҕына туох диэн дьэ туһата диэн кини киһини тоторор уонна били ыйааһынын элбэтэр диэн. Ол да буоллар ньиэрбэ систиэмэтигэр кини үчүгэйбит туһалаабыт. Аттаһы, ону кини буоллаҕына улаата киһини тот киһи спокойнай уонна кыыһырбат киһин буоллаҕа дии. Ол иһин оттон бу мааннай хааһыбыт оннук туох суолталаах. Окуман кинини буһарарга оттон уратыта диэн буккуйулла туруохтаах. Онтон сорох Итини суруйаллар те 4 мүнүүтэ буһарыахтааххын, 7 мүнүүтэ буһарыахтааххын, 8 мүнүүтэ буһарыахтааххын диэн. Онно кини бу туга суох буолуохтаах, кини хомуоҕа суох буолуохтаах, биир тэҥ буолуохтаах. Ол аата биһи аныгы бириэмэҕэ венчигинэн да буккуйа туруохпутун сөп, ытыгынан да буккуйа туруохпутун сөп, оннуттан умнан кэбиһэби киһи хайаатам дьэ кэһиэҕирэн иһин хаалбыта бу хааһа сытыттан биллэр дии. Оннук. Уопсайынан хааһыны бастаан ууга буһаран баран кэники үүт кутурардык эбитти. Оттон оннук дьэ онну итинник кэпсээбиккэр ровно ириис хааһыны ди. Ириис хааһыны бу биһиги кирдик ириис хааһыны үүттээх ириис хааһыны диэн итиэн эппитин курдук ууга буһаран баран үүккэ. Оттон хатыыр бастыҥ хаһаайкалар уонна итин түөрэхтээх кулинардар иҥин ити кинини биирдэ буһаран ылаллар. Ол баран атыахха наада уонна оттон бу биһи манна бу арыы уурбуппут дии, били арыыннан хааны буортукумаххын диэн. Уонна бу ириистэриҥ Бу көрөрүн курдук бэйэ-бэйэлэригэр били маннык ыстыһа сылдьаллара ити наһаа били наһаа хааһы буолан хаалбыта эмиэ хаччыта суох курдук буолар дии. Оннуттан бу ириис эмиэ кытаанах оҕус буоллаҕына эмиэ хаччыта суох буолар. Ол иһин ортотунан оҕус буолуохтаах уонна бу үүттээх ириис хааһа диэн били хуохтатар буолбатах кини туһатынан эмиэ. Олох үүккэрэ буспут хааһы кальцийы суурайан кэбиһэр эбитти. Дьэ онно ити этэр буоллаххына ити дьэ биһиги овсянка. Ити овсянка туһунан кэпсээтэхпитинэ дьэ овсянка бастакы туохтаах диэн дии. Ол эрэн овсянканы элбэх ити диетологтар, үөрэтээччилэр этэллэринэн үүтү кытта буһарыллыа уохтаах диэн, киниэхэ отоннору кутуо уохтааххын диэн. Оттон биһиэхэ ити түргэн хааһылар бааллар дии. Овсянка на молоке уонна атын били туохтары кутуллубут дьэ отоннордоох игин диэн. Ону бу Оҕоско үчүгэй хааһы дии бу. Оҕоско игин үчүгэй ол иһин кинини бэйэтин ууга буһарыллан тиэниэхтээх диэн. Бу Өссө хассырдаангыллы хила соҕус ууга эмиэ хаалларын бурдук хоннорон эмиэ сиэччилэр дии. Оттон оннук эмиэ баар, оннук эмиэ баар, онтон оннук туу кэпсэтэр буоллахпытына бу гречка хааһы баар. Гречка хааһы, бу гречка хааһыны буоллаҕына билигин дьэ элбэхтик ити диетаҕа туохха тутталлар уонна били аллергияҕа хайыырын иһин ити элбэх аҥа төрөөбүт дьахталлар ити оҕолоро баастаайын буоллаҕына гречка били диетаҕа көһөн хаалаллар ол иһин бу кини кинини буоллаҕына ити кефиргэ сууйан бараннар сылаас ууга сууйан баран кефиргэ кутан кэбиһэллэр уонна сарсыарда ыланнар сииллэр онно били сымнаан хаалар диэн ууһулаас ууга кутан кэбиһэллэр онто сарсыарда иһиилэр ымнаан хаалар ол онтон били аһары буһардахха битэмииннэрэ барар иһин диэн ол аата кини били ууга уураллар уонна сыаҕа суураллар битэмииннэрдээх боди онтон ылтааннар уонна кини минераллара иһин элбэх уонна ити тимирэ элбэх ол иһин кини уһуннугар куттаххана эмиэ отчуттаах буолар буолла дии ол иһин бу гречка эмиэ хаамай туһалаах, хаамай үчүгэй. Уонна кинини биһиги үксүн хааһы быһыытынан буолта, гарнир быһыытынан туттабыт. Хааһыны уларыта сылдьыахтаахпыт дии. Ону биһиги бу информация элбэх, дьон кэпсиирэ элбэх, сүбэтэ элбэх. Ол иһин холобура Бу овсянка наһаа үчүгэй үһү диэн баран, күн аайы овсянка буолан хаалаллар. Гречка үчүгэй үһү диэн баран, гречка буолан хаалаллар. О, бу маҥнай олох оптуоһата суоҕа эбит диэн баран. Ол камара мааннай даҕаны ити пшено да хааһы, ити кинилэр киһи күүһүн-уоҕун эмиэ киллэрэргэ уонна били тот сылдьар курдук буолалларыгар эмиэ туһалаах буолар. Барыта ортотунан буолуохтаах. Барыта ортотунан буолуохтаах уонна тугу да кытта сиэбиппит иһин биир хааһы бэйэтинэн эрэ ас буолбатах. Кинини тугу эрэ кытта холобура арыылаах килиэби кытта эбэтэр сарсыарда фрукталаах ити кефири кытта суораты кытта иһин ити дьүөрэлээн сииллэр сырниктары. Константин Максимович, онтон олох сайдыытынан билигин өссө пакет иһигэр кутуллубут курупалары эмиэ тыллылар дии. Ити соччо тоһуохтаахтар дии. Билигин буоллаҕына итинник биһиги наар кэпсэтэр кэпсэтиибит бу түргэн үйэ кэллэ, туохха да успейдаабаппыт, сарсыарда эгэ дуо? Сарсыарда түргэнник бара охсуохтаахпын, билигин өссө биһиэхэ пробкалар игин диэн үөскээтилэр, ол иһин дьэ ити пакетка кутуллубут туохтара дьэ. Ити үксэ били маннык куурдуллубут ити кини отоннордоох айын буолар. Онто холобура отоҥҥо майгынныыр ити желатинынан игин оҥорон ити онно майгынныырынан оҥороллор. Уонна таһын биир барыта киһи доруобуйатыгар маннык сөпкө иһиэтэххинэ туох да буортута суох диэн буолуой. Ол гынан кинини күҥҥэ хаста даҕаны сиэниллибэт уонна итинник пакет аһынан күннэтэ аһаныллыбат. Олох кырдьы бириэмэтэ суохха биирдик китэрэ иһиэххэ сөп уонна тас этикеткатын, маркировкатын барытын ааҕыллыахтаах. Туох астааптааҕый уонна туох туохтааҕый. Ол иһин хас сааһыттан ону көҥүллэнэрий уонна оҕоҕунан буһарыллыбыт аһынан аһы тохтоһолбуйбаппын. Кини углеводтаах бородукта диэн буолар буолаа дии. Атта кини углеводтаах, ол кыма углевода араас-араас буоллаҕа дии. Аҥардас киһи хааһыннан эрэ эмиэ сылдьыахтаах. Киһи хааһыннан, аҥардас хааһыннан сылдьыбат, хааһыннан хааһы ти биир аһылык биир эрэ көрүҥэ буоллаҕа дии. Биһи төһөннөн аһылыкпытын араас, араас аһылык гын аһыыбыт оччоннон доруобуйабытыгар туһалаах уонна билиҥҥи кэмҥэ оннук. Константин Максимович, араас ырысыап баар эбит дии хааһыны буһарарга. Онтон биһи били бэйэбитигэр, бэйэбит дойдубут астарыгар чугаһатан бу биһи хааһылары хайда буһарабытый диэн. Оттон ити элбэхтии хааһы туһунан аахпыт, истибит буоллаххытына, истибиккит буола дьэ баарын да этэн аһарбытым Гурьевскай хааһы диэн ити хантан кэлбити. Ити олох ураты тык оҥоһуллар уонна хааһы эбит. Сөп кини хаамай улахана бу мааннай хааһы оҥоһуллубутун иһин саамай билиилэҕэ кини үрүмэҕэ оҥоһуллар эбит сөп. Ол иһин ити Гурьевскай хааһы диэн. Дьиҥэ ол Гурьев диэн киһи айбатах, кини повара айбыт эбит уонна ити бастыҥ хааһы буолбут. Оттон онно майгыннатан биһиги бу бэйэбит отоннорбутун туттаммыт уонна оттон бу оҕону хааһыны сииргэ үөрэтэ таарыйа уонна бэйэбитигэр да доруобуйабытыгар өссө иҥимтэлээх буоллун диэммит биһи онно майгыннатан эмиэ ол хааһыны оҥоруохпут дии. Ону буоллаҕына бу алларааҥы сулуойугар биһи буоллаҕына бу итии хааһыны тутар буоллахпытына манна кыратык арыы ууруохпутун сөп, сүөгэй ууруохпутун сөп. Оннук эрэ уурабыт. Онтон ити сметананы игин оннук кутуллубат, аһытан кэбиһэр. Сөп. Ото кинилэр туох отону кутар эбиттэрий? Кинилэр буоллаҕына араас туохтары куталлар эбит. Ото фрукталары иин куталлар буолла дии уопсайынан. Оччоҕуна биһиги маанкабытын билигин Биһи сахатытан маанкабытын биэрэбит. сахатытан биэрэбит уонна били бэйэбитигэр чугаһатан биэрэбит. Куттум биир слой тугу маанка хааһыны уонна дьэ киниэхэ бу от биһиги отоммутун бу отоммут биһиэхэ уулаах отун кини биһиэхэ аамай туһалаах уонна туох Дьэ, бу сааскы кэмҥэ саамай туһалаах ас эбит дии. Саамай туһалаах ас. Бу манна бу отоммун куттум. Дии. Уонна дьэ бу үрдүнэн эмиэ мааннай хааһыны кутан биэриэхтээхпин. Маннык слой-слой оҥорон иэхтээхпин. Аны бу көрдүгүт дии. Онтон маннык холобура слойка курдук маннык оҥорон бараннар эмиэ духовкаҕа уган ылаллар эмиэ. Маанньык буолар буоллаа дии. Маанньык курдук буолар син. Бу манна бу отоно көстөр дии. Дьэ онтон бу биһиги бу отоммутун минньигэһиргэтэн уонна аһытан биэриэхтээхпит оччоҕо били баһан ылан сииргэ били киэхэ послевкусиета үчүгэй буоллун диэн. Ол иһин бу манна хаптаҕаһы кутабыт аҥааҕын эрэ кутуохтаах. Аһыы буолла дии. Аһыы. Тык гынан баран кини били отону кытта холбостоҕуна уонна мааҥканы кытта холбостоҕуна өссө аллараа түөр сүөгэйдээх буоллаҕына бииргэ ыстаатаххына кини араас астары биэрэр. Араас астары биэрэр. Араас амтаннары биэрэр. Ол иһин бу холобура. Уонна били оҕо иһииригэр игин бу интириэһинэй ааттаах буолар эбит интириэһинэй буолан иһэр сөп. Уонна бу оттон хаптаҕас холобура бу киһи сэниэтэ суох бириэмэтигэр ыалдьыбыт игин бириэмэтигэр температураны түһэрэр игин диэн буолар дии. Уонна оттон дьэ бу моонньоҕону кутабыт. Моонньоҕону дьэ төһө баҕарар кутуохпутун сөп, тоҕо диэтэххэ биирдэ баһан ыларга бу бөдөҥ моонньоҕон буоллаҕына биирдэ тиксэрин курдук дии наһаа бөдөҥө суох моонньоҕон буолла. Бу кини билигин уулуннаҕына Оттон бу билигин бу тоҥнору кута турабын дии. Бу манан эмиэ бүтэһэр кэпсиибин. Бу холобура маны ылан баран тоҥорон баран мороженое курдук эмиэ сииллэр. Өссө дии. Үс араас астыахха эбит Үс араас араас элбэх аһы астыахха. Уопсайынан ас астыырга киһи фантазията үллэнэ эбит Аха, уонна холобура туһатын уонна биһиэхэ наадалааҕын билэммит дии. Бу хас биирдии Дьэ мороженое курдук буолла кырдьык оҕолор хииллэр буолла. Хииллэр бу маннык. Бу маннык дьэ үөһээ өттүгэр маннык кутан кэбиһэбит. Күн дэлэйигэр дьэ саҥар сып таҕыста дии Касим Максимович. Туһалыттан уонна маннык ыламмыт дьэ дьиҥэ маннык нэлэгэр иһиккэ ууран бараммыт холобура маннык уурдахпытына уонна тоҥордохпутуна төгүрүччү олорор маннык күөччэх курдук эмиэ иһиллэригэр наһаа үчүгэй буолар. Туһата уһук маанка бу дьэ туһалаах буолан таҕыста. Туһалаах буолан таҕыста. Оттон бу киэргэтэрбитигэр биһиги холобура маннык изюм оннугар хаппыт бу дөлүһүөнү холобура ууруохпутун сөп. Эбэтэр кинини маннык ыраастаан даҕаны хайыахха диэтэхпитинэ маннык бэйэтинэн киэргэтэ ууруохпутун сөп. Маны били тоҕо хаппыта диигиний маны тоҥордохпуна кини маннык бэйэтин көстүүтүнэн хаалан хаалар. Сөп. Ол иһин бу холобура маннык хамсыы сылдьара бу маны кинини туруора түһүөххэ наада. Оччоҕо кини били амтаннарын ылсыаҕа, онтон өссө били һылаастыы маннык куттаххына отоннор бары маннык үөһэллэрэ түһүөхтэрэ. Оччоҕо амтаннара барыта холбоох хаалар. Онтон мороженай курдук гыннахпына кини бэйэтэ тус-туспа амтаннаах. Духовкаҕа буһарарбар манна туох нааданы өссө? Онтон маны духовкаҕа буһаралларыгар биһи запеканка курдук буолуонна. Барыанньаны да кутуохха сөп. Мороженай да гынарга барыанньаны да кутуохха сөп. Онтон баран манна уратыта диэн холобура бу отону-отону кутан баран үрдүгэр маннык тугу теркалаан моркуобу куттаххына сибиэһэй моркуобу, минньигэс моркуобу куттаххына эмиэ уратаптаны уонна урата туһаны биэрэр. Бурдук курдук буолла диманка дии. Бурдук хайда баарар хааһыны биһи тупсараммыт уонна бэйэбит тигэр чугаһатаммыт эмиэ оҥоруохпутун сөп. Дьэ оны түмүккэ самый туһалаах хааһын оччотугар биһиги ханныга аттыыбытый? Оттон хаамай туһалаах хааһы бу мин үөрэтэр, хайыыр киһи быһыытынан оттон араас хааһыны бу туохтаан сиир быдан туһала. Ол аата биир туһалаах тиийдиибин биири иһии олорбоппун, миэхэ тимирим тиийбэт тиийдиибин күн аайы гречканы иһии олорбоппун. Онтон урут маннык Суворовскай хааһы диэн баар эбит. Онно буолла кини туох уратылааҕый били астара үөллэрэ бүтэн барбыт, хааһы эрэ хаалбыт, киһи аҥардас хааһынан хайаабат диэбит. Онну кини араас куруппалары барытын холбуу буһарын диэбит. Ону холбуу буһарбыттар, Онтон ыла кинилэргэ өссө үчүгэй атын амтан кэллэҕэ, атын энергия кэллэҕэ уонна туһата эмиэ тубустаҕа. Гарнир быһыытынан арба эрииһи кытта гречканы буккуйдаха буккуйан буһардаха наһаа үчүгэй буолааччы. Онтон итинник араастаан эмиэ хайыахха сөп, ити биирдиилээн биирдиилээн хаһаайка туга буолуой. Онтон бу били лечебнай аһылык диэн туспа, оҕону аһылыга диэн туспа, уопсай бу аһыл дьоно аһатар бу общественный аһылык диэн туспа дии. Онно холобура киһи барыта мнениетын учуоттайаххын наада буо дии. Ол иһин ити гречканы гречка курдук буһаран, ирииһи рис курдук буһаран гарнир. Уонна дьэ түмүкпүтүгэр дьоммутугар эргибитигэр баҕа санаабыт. Оттон баҕа санаам диэн биһи доруобуйабытын көрүнэн, оттон бу хааһылар араастарын бэйэбит буһаран уонна бэйэбитигэр чугас оҥостон сиэтэхпитинэ доруобуйабытыгар мэлдьи туһалаах буолуо. Буоларын курдук эн олус минньигэстик уонна туһалаахтык кэпсээтин өссө да көрсүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибитин истэҥҥит, бэйэҕит дьиэҕитигэр оккутугар маннык туһалаах аһынан дьоҥҥутун-сэргэҕитин күндүлээҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой.